simang 마 nengni dumrut bikhaya idene orai koro dwnnw simang orai koro dwnnw Ada kiri, bina, ni kesiapa? 아이 미스터 베마 미카리아 쿠빌레 Nung zaknya jadi apa? Nathai, nung bedang ni gejerau. Hat kau yang ni macam, nung abla, bikhaya kerja jagan. 이스방 치풋라 선능라이 Angsher, araibw berai jakang pergi. Hei bikhaya ni nung seng. Ah. Ini perang siang nu dapat upla. Out. Out. Nai gerang, nai thar gerang nengkau. Kota ni nuan nengkau kau thar gerang. Ang ni muat degar sing.
내가 쌩! 파랑키 토크슐리 파랑키 나고 빼버리는 거라는 걸 사업탈탈거나 hinjaufni gosoa bunggidinya समान गिदिं फायो नोंथां सान हर दिदोम थाया बेखौथ' गियान गैया बे हिनजाव जाथिया नंखाय सानसेनि समायना बिबारबादि गेवलां महरखौ लानानै गावखौ देरजानाया बेरे सिख्रिफ्रा बिदै सोबब्लानोदि लहरायनानै ज्रय सिरिलाङो लैथो रुगुनि बाला सेरेबखौ क्लाब थाब जोंनाय बादि बाला सेरेबखौ हिरा नंदों बियो